i parti fi a hwyl a sbrin. Dewch i ddathlu gyda fi. Anfonodd dyn ei wastad ei ffrindiau i'w gwahodd, ond atebodd pob un, o dwi ddim yn gallu dod. Sori, newi brynu cae. Newi brynu ychen. Newi brioddi. Roedd o lef yn barod, ond doedd dim gwesteion. Dewch i parti fi a hwyl a sbrin. Dewch i dathlu gyda fi. Anfonodd y dyn ei wasat y tlawd ym mhob stryd. Daeth y pobl gwlwffad ac cadodwyr i gyd. Wel, dyna neis. Do'n i ddim yn disgwyl canfoddiad. Roedd gwesteion yn wyledd, ond roedd dal ffer ar ôl. Dewch i'r parti fi a hwyl a sbrin. Dewch i ddathlu gyda fi. Anfonodd y dyn ei wansraid allan o dre, i ddweud o'r bobl yng nghefn gwlad bod ganddo le. Sut bach i'r dref, fwy o liw, a bwyd hefyd, gret. Yn y diwedd cafodd y dyn ei led llawn gwesteion. Dewch i'r parti fi a hwyl a sbrin. Parti beth byddod gyda fi. Dyma'r gwahoddiad nawr i ni bob un, cael perthynas efo Duw trwy'r Iesu ei hun. Ffrindiau efo fo nawr ac am fydd. Waw, yeah, please! Newch chi ymuno â'r parti yn y nefoedd.